Aytmatnɣ d istmatnɣ, hayyan ur iddaɣ darun ɣ ugzum ad wis sin neɣd ljuzʼ ttani ɣ wass ad lli igan wis semmus ɣ tnzaht lli illan ɣ tmazirt ad n Ayt Rxa. Ass ad, aytmatnɣ d istmatnɣ, ɣiklli s awn nniɣ, ɣ ugzum izwarn neɣd ljuzʼ lawwal, nlla ɣ uḍwwar n Duɛli lli iwalan i tɣiwant n Sidi Ɛbdellah Ubelɛid. Ilat-n didnɣ ar tgira ugzum ad wis sin, in ca Allah. Ad kun daɣ najj d imikk uḥwac d imikk n tburida. Ukan ur rid aɣ darun nkmml ma sul gis iɣaman, in ca Allah. وين كرا دير؟ Fell-asen idum Ṛebbi taccaci. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. من بعد ما lliɣ nsfld i Si Lkndus lli iɣran imik ammas Lqur'an Lɛaḍim, nqeddem Ssayid Ibrahim Tisugmin lli ganin yan ammas idbisan, ar tn ntckar, ar tn ntfḍḍal lliɣ da didna ḥaḍrn, dawmn didna, فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Ar kn ntckar kullu ljamɛiyat lli dɣi d imurn, ar ntckar ljamɛiyat Iyissan, ar ntckar ljamɛiyat Imḥucn, ar ntckar a sidi ljamɛiyat ḥtta nttat n ṭṭalba, ar ntckar kulci middn dɣi d imunin, ar ntckar taqbilt kullu n Ayt Rxa, ar ntckar kulci jamiɛ lmad dɣi d ismaggar Ṛebbi tabaraka Llahu taɛala. Nḍalb i Ṛebbi tabaraka Llahu taɛala a iwafeq ljamiɛ. Lḥemdulillah, ar nckar ljamɛiyat Iyissan n Ayt Rxa, ar nckar ljamɛiyat Uḥwac, ar nckar ṭṭalba, a tn iɛuzzu Ṛebbi, nḍalb i Ṛebbi tabaraka Llahu taɛala a iwafeq ljamiɛ. Lḥemdulillah, ar nckar saɛadat lqayed, a t ijaza Ṛebbi s lxir, ar nckar imɣarn, ar nckar ssulṭat lmaḥalliya, a isellem Ṛebbi lḥal akk lxirat, nckar tnzat lxirat, lḥemdulillah, middn ḥyan tn kkan zad li muddat mn tmaninat ar ɣilad, ar nckar willi bidnin lxirat, a tn ijaza Ṛebbi s lxir, ad asn iṭewwel Ṛebbi lɛemr. Wassalam ɛalaykum. Ar nckar lmuṣawwir-nneɣ, ajakan ḥtta nttan, a t iḥfeḍ Ṛebbi, a t ijaza Ṛebbi s lxir. Wassalam. Ɣikad lli tẓram aytmatnɣ d istmatnɣ, ɣikad lli tannayem, ɣassad ɣiklli awn nniɣ ɣ lmuḍaɛ n uḍwar n Duɛli, lli iwalan i tɣiwant n Sidi Ɛebdellah Belɛid. Ɣiklli tẓram, yat tugt n Imḥucn ad d immaqqarn ɣassad ɣid, yat tugt n Dbisan, ɣiklli tannayem, yat tugt n ugdud n teqbilt n Ayt Rxa, ula aḍjarn-nneɣ lli kullu walanin, lli gan Imjjad, Id Benniran, Ayt Kermun, Tajact, Id Hemmu, Laxṣaṣ. Medden-ad kullu mmaqqarn-d ɣid, ɣikad lli tannayem, ad ẓrin nnzaht-ad lli illan ɣ tmazirt-ad n Ayt Rxa, lli tt-inn ikkan tubba yat tugt n iseggasen ayad, ɣiklli mu tsfldn dar inmɣurn-ad n tmazirt n Ayt Rxa, ɣiklli s aɣ nnan mas tubba umussi-ad n nnzaht 30 ɛam ayad. Ɣikad lli tannayem, ɣiklli s awn nniɣ, ḥaḍr ɣid yat tugt n ugdud, ḥaḍr ɣid ssulṭa lmaḥalliya, ɣikad lli tannayem yat tugt n inmɣurn n tmazirt n Ayt Rxa, lli ɣ iga qa'id qiyadat Ayt Rxa, xalifat lqa'id qiyadat Ayt Rxa, ɣikad lli kullu tẓram aytmatnɣ d istmatnɣ, ɣikad lli tannayem, ɣilad tlkm tigira ugzzum-ad wis sin, ilyatn didnɣ, tɣamam didnɣ ar agzzum wis kraḍ, in ca Allah. Mn ɣilad ar ɣakudan, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.